ababwatani b'omujumbe oyo Anthony Kibagendi nigo besokia na kumwigerera aburituko ria rero magega yare kubekubera aburituko rigoro chingaki abaga kwigurerwa magega yokurwa cash bill ye chiringi chiribu emyemo ase batara gwika ase ubugatagati bw'omuchi obusungo ase baba gukwanira siasa chorogongo rwa gusi na goteba buna nigo okubwata kwaye igoro nigo okubwata kwaye omusike Anthony Kibagendi kubwataranite amona siasa Dipon Asanya Norboturu. Maiga yo mujumbe ukitutu cha South Mheshimiwa Anthony Kibagendi goikiwa bosiwe kigambero kia Narok na gosomerwa amamocho atatu ayo mwirire kurikerwa ekashibirie chiringi chiribwe myajemo. Nigo erombe y'ababwatani baye besokeme yo muchi obusongo na kumwegerera nabo igo komochia abarayanene kurwa gusi. Kama viongozi wa upinzani hatutauogopa hata siku moja tukiona sisi tunanyanyaswa. Hii vile kijana wetu amenyanyaswa Mheshimiwa Anthony Kibagendi inaonyesha serikali imeogopa, kwa sababu wanajua mtu wetu Mheshimiwa Fred Matiang'i yeye ndio atakuwa president wa Kenya na Matiang'i no kubwata chikura sobonge no kuorokio bomo mwaorokiri onde mwezi usigege mupinga Matiang'i nekiagokora harambe Kecho maiga yo mujumbe Kibagendi kubwato kwa nerabo igoniga ikirana asomochi obosongo nabo igo kubereneria mbuya mono bali bagenderete komwa okoboko asogotene na monere ntente kubateriga abantu baminto dakimbuya mono naende mbuya mono asama sabo mwambekerete banyabantu abe bambwatete bune terrorist bakambwata Nairobi tigari sita tigamblock bakambwata bakangonchokana Nairobi DCI headquarters bakangira Mudaiga bakangira Gosengai ase kunankarante tegarime nabonyi gwete murukomeni akonya goteya basigari abo buna Murusi abu moira Murusi abu bakandeta bakangira pakanyamira bagaontoka bakangira keroka rekere tuabwa nkonde tabare koti bosongo twanyora naenda bakongira gotinaru abantu abambobo eti komenta na jweni ga kwanera siasa chiagusi na boigo iganga ya Dr. Fredo Kengo Matiang'i asobo cholio bonene burubusio. Tuko kitu kimoja kama ugali ya wimbi. Na muliona vitu tulifanya Nyamira. Muliona vitu tulifanya Nyamira. Hivyo wembe ni ule Kuripoteria igataseni kia gatembe kuriga sobo gatakati wo muchi obosongo. Elitana na igongoro kwa Dipon Asanya.